بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ntsosa na salamu dju hanyu. Mwanama Djafar Sule, ntsosa zaho kwezi. Yo nge shabaha shinu, nomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ho utukufu waho usiku wa leo inu. Mwenyezi Mungu aribule za kheri kamwe ngapvendze, insha Allah Ta'ala. Watukufu, djamani leo, rihadisi mbapvi, ulawana ne débat ilo harumwa ze réseaux makati yanu. Shana tsiandisa mbapvi ulawana ne makalima yadongo hambwa ye makati yanu ni Mohamed Daoud Kiki. Tsidja niuzise wandru wasouteneo ye makandida washindwa wala, ani warambie ho ukweli, wo ngwambao yashinda ndo. Wakaya Daudi ngwambo hashindi, Mwinyi Baraka hashindi, Salim ngwambo hashindi, mndru natsuisha amba hashindi Abdou Soefo, alhamdulillah. Sha riwauzise, hapvasa rizamba wenu, wo ngwambao yahundra ndo. Riwatsanganye wo wontsi baada Abdou Soefo. Ani makandida mane yabaki pvala. Riwatsanganye wontsi pia, pvapvo hanu pvadzima riuzise. Yahundra ndo harumwa nyi. Haina mndru ngwambo ndaye. Kiki ngwambo ndaye, Mwinyi ngwambo ndaye, Salim ngwambo ndaye, Burhani ngwambo ndaye. Donc, tsidja rimwe débat inu, rimweleze ni ze bêtises. Wandru wa siasa wanu, wandru warifanyia zo, hau warifanyao zo. Kanga mwesheleyao. Kanga mwesheleyao. Raha iseni, udjarongowa. Mwinyi Baraka hamba Azali hatrende hamdungu. Yo ndo QG yahahe. Ndo wazamba. Wamba Mwinyi Baraka, Azali hatrende, Mwinyi hamdungu. Burhani harongowa hamba hahundru. Salimu harongowa hamba hahundru. Ukweli, tsimwambiani wakati mwambiani pvanu, ka siasa zintsi bêtises, untsi uteza wa Komori. Apvasa ze voti zirelo, zihisa. Yaka uhundra hundru. Wadja mwone mouvement ya Kiki, yalo djumwa hamba, ani ngudjo ka président Moroni. Haina mndru ngudjo baki président ohawo. Bismillah, ka alhamdulillah. Emidji nga mazefu. Ka Kiki nguwanio shefu wa Moroni, ngudjo nake shefu Moroni. Eka Mwinyi ngudjo tsaha yake shefu Ntsudjini, ngudjo ka shefu Ntsudjini. Sha ukweli, amba pvahanu ndawasuli pvanu, karitso hadalwa. Karitso hadalwa, mkiravi, ramnane ze kweli. Ye mana nde djewi débat inu hindri. Ani, naretso uhadazi, wa udja mndru ada wa Komori wakati mndru akana ndrongo za ufanya entsi yahe. Na sina fanya mandrongo harumwa entsi. Leo inu yatsona mandrongo ufanya, ndo dja pvakaya pvala inda djuka ani, enge tsi kapvo ndjo katsifanya, tsi Kiki basi. Tsi Kiki basi, ndasi wandru wa siasa. Mimi ngamwifanywa, pvunga mkubali ke mimi mndru wa siasa. Ndasi wandru wa siasa. Omba pvahanu wa Komori warilindao, ndesa mndru alona dhwamana. Kamna kana dhwamana hata hina ntsi zahe, katsina mandrongo ifanya harumwa entsi. Hata djo uro hange opposant, yasoma kamala ina, ane ika ngam yapvo djo katsifanyao, mimi ngamdjo fanyao, pvala mi nde mwema, henye. Yo tsi Kiki basi. Ili ritsena reshelezwa Komori kapvanu dhwamana, tsi nde raisi wa entsi. Sontsi ngasina dhwamana. Ho midjini mbaba nge dhwamana, ndena mdzadze. Mdjomba nge dhwamana, shefu wa mdji nge dhwamana, préfet nge dhwamana, maire nge dhwamana, waziri nge dhwamana, directeur nge dhwamana, hata raisi ya waswiliwa. Sontsi ngasina dhwamana. Yele ila makali ni كلكم راع. Sontsi ngasi madhwamana. Na rentsi ye twabiya ukaya, eka mndru nge dhwamana, hakana dhwamana haroha, esa ingana ila uyo, yo tsani tsana mema yana yandjiya, na mndru nge badali. Lazima ribadili mentalité iyo. Bari si Wakomori, yati, yaani, ngaridjuwa uka mvula na wengu rahadayo. Mvula na wengu ramonda bo, yaani, emna wadjole wadje mhadisi ya leo na Kiki apvasa inu. Kiki. Le puissant ministre wa heza habari za ndani Komori, pendant 6 ans. Uro uwo. Uro uwo. Wandru wakaudea Azali wakati yakade na Kiki, izo pia hasababu Kiki. Kaye, urongo henyandzao, yardofanya, yardofanya, yaani, ikayutongeza haki yaheni, tsena Wakomori wendji, hasa walo pvondze pvanu. Mnambiye langu Kiki yaroha eza habari za ndani, mnambiye. Usiku mwaisha Fakri, waziri za habari za ndani, yarongoa hama Kiki, hau yamenase hama Kiki, hau yadharau wandru hama Kiki. Sha leo watru harumwa ezi, pvala nge haredjeziwa hadjofanya ndjema. Tsimwishiya nyumeni pvanu, ngwambo harumwa Komori ngwatambihao ze pasiporo zawo, mndru ulo Ndzuwani katsuna pasiporo, lazima afanye pasiporo iho, lo mwana afanye iho. Yenye. Halafu ngapvo wandru waremyao Kiki kotsi, wehamba ze ndrongoo izo. Wahakana waziri wa heza habari za ndani. Ya lazimu yashinda taparita ndrongoo zo zifanyishe. Haroha, nguono ze mavwara. Kwezi, donc mimi, tsandarelezane, relewane. Na pvanu, eshuwa mimi ya ukaya, mimi mndru wa CRC, yo eshuwa yahangu. Nyinyi wandru wa Mamadu, yo eshuwa yahanyu. Yo eshuwa yahanyu. Ina mo demokrasi, ndo ka mndru yatsauwe we yandzo yabaki. Watsina ulenzwa nvu, watsina ushangaziwa, watsina ulezilwa, bali katsi ho nyinyi mwandzao. Kwezi. Donc, entsi yahatru karitso wadalwa. Kapvatsi namna kamnu bani hangu. Weshele yezi yataki udja apvasa inu. Kamudjo kakubaliya hadala ni wandru waruma zezi izo. Tsa udja uhadala ni Kiki. Tsa uhadala ni Mwinyi. Tsa uhadala ni Swamadu. Tsa uhadala ni Shafii. Shemedji wangu. Tsina uhadala, tsa uhadala. Ako wandru wa utsi waono ngamwaeshi. Wane komba yahangu ya mwando, ndo helezo wanashe watru. No wananyashe hatru watsuono wandru wa siasa wao, wawadjuwe ndo, wawaelewe. Eri landa enga sinda. Haka pvanu, opposant hwamba itsohenda yo haki yahahe, na yo rôle nkuu. Otowa proposition ka, narifanye djau, djau ka djau, yo haki yahahe. Sha opposant tsi zibwi na utovu adabu. Opposant tsi kari uka harimwa ezi uroha bo sa opposition. Ye huluka yo lazimu ribadili. Kamdru aka harimwa ezi. Harumwa mezi mili miraru maha masita. Hadja habadiliwa. Asishiweza habadilisha ati, haroha hula hadja mimi ngami opposition. Hakantsi hunu. Pvahe pvwake wandru wadumina na makoti. Kikwamuzisa bo mze. Yesi za ila hufanya. Elewa. Ani yo ndrongoo lazimu itriye harimwa entsi yahatru. Fantartibu hata wandru waziye, ula uzulufu wa ushandje mahoti. Mndru aelewe ka, tsirumishiha mi na mndru fulani, hata riroha, ngaribaki udje riredjeyi. Ngaribaki udje riredjeyi. Kwezi. Hau, leo ntsi damna mndru ola, ngamwendo hundru adjini demokrasi tsena, sha utsuka haribala, pvo utso iho, yapvo wala waiba huroha, yepvo wakaya hufanya. Wakaya hufanya. Ye mana naredjeyi ye sujet inu leo hindri. Tsishiliya ye Conseil des ministres ya juzi. Humedi Msaidie hakawonesa wakaya mhuu wa daula, haya usi uhalisi, harumwa hadisi yahe, za avion. Nana projet pvoko, ani kola zimkesa zise, hata pvasa kadjahisa. Ile mana ndedjeu, ye sujet yo pvanu leo na makaya, yo nge lazimu ike wadjibu, sayyidina raisi. Nge lazimu pvahetswa ikao, Sha suivi yaheze projet. Wandru wadjo kana haya ne ntsi yahawo. Hakana wenu mndru andza mwangaliye bo Wakomori. Emwe daula hende hambilwa kaya ngapvatswa ze pare za Moroni. Mwe daula hatowa kori yahe ze pare za Sipiro. Ngamwona wazisi na Volovolo, namna harengezwa hudjisa. She mbidi ya hunu Abdulhamid. Pvadja inikiwa wandru pvoko wafanya hazi za ndrabo, epare yo ndipo pia. Engewe wandru waungwa na hani, wahatswa sheka waisho, wandru wala kaufanye pare, yazungusa Abdulhamid, yandjia Djomani mula. Wandru wala kala mkabasa inu, wagamatiwa ngwao prison. Ile shirika la mwa mwana mredje mfanye hazi. Hakaye hazi imenya ha haraka. Yapvo daula, ani, ye mwe daula eza he hindri. Hatowe ako, zazina zifanyishihe, zifanyiha nayi. Yapvo waziri wahe le bundo. Ilazimu yeye yafanye suivi, ya convoquer wandru wala, wandru waparwa hata ndrongoo zangaliwa, ye hazi ifanyihe, ye namna lazimu. Sha kutsuka mwari wo waziri wa bundo, le bundo ngalifanyiho nayi ba ho udaze kentsi. Raisi kana washa ndrongoo izo pia zifanye. Maudu, dje urohe, eka utolwa, wambe para itwa nayi, na pvo ngawe yapvo le wenu ngetwa unayi kutsurongowa. Yende mana narekete bainu leo, ili narikubali lele zani swa Komori. Na pveko uri hadaya. Sha tsi ndo kama dhwamana djana juzi, riwadjuwao, riwaonao, recheleao. Wakana dhwamana. Si wanadamu, lazima Komori ngapvo taabu. Ngapvo taabu, rina uharaya. Maesha ngao madziro. Djapvo huna maesha ngao madziro. Djapvo maesha hunu yalo madziro. Maesha ngao madziro, ya pvanu twaze solution. Enga lazimu rifanye. E solution hindri. Maudu mndru atsindji, wani le jeshi, litsindjo shindoni. Lirenge ondro huza ondro viha wa Ali. Ardi mdjuhani maraya makaya le jeshi lifanya nayi. Te kuna dhimono kentsi pvadzima hawontsi pia watwalii. Inga ridjo fanya. Sha tsi kentsi ridjo hadalwa ni wandru wakana dhwamana. Djana, juzi. Na walio leo maudu wadjo djuwa badiliwa. Hata djo badiliwa, tso badili mahoti. Wadja hama wala kwenda poroka na dhwamana. Tsi nde lilo. Tsi nde lilo. Kwezi. Tsi nde lilo. Yo tsi hwandza ntsi. Yapvo mdru djoro tolwa waziri leo. Yapvo asa hende zahe opposition. Yapvo lala ni makoti. Ye wakati aka waziri hafanya. Kwezi, watukufu, yapvo mtsu vumbwa kiki basi. Mvumbo wontsi madhwamana. Ikale wenu mfano mdjila Abdou Soefo, wa mwazale kapvendze ntsi, azala kana yezi Mahamedi katsina fanya. Ya Abdou Soefo pendant 7 ans, waruma wena Azali. Yapvo 7 ans yo kutsido nayi. Yapvo kazi pvile nayi kutsi yapvo. Bale kutsido nayi. Donc, ngapvo wandru pvoko, ngilazimu rudo hata na mabavu yahatru, rewauzisa, rewasuali, weridjibu. Haula kapvana rangu 2000, rangu 99. Oui. Oui. Avril 99, hadja arani rais. Sha Abdou Soefo, eshelea pva ukaya, hulumiye ezi yo ndawe naye. Yapvo eza pvira naye juzi, ndawe naye. Kuna udjuwa mbali kudjaka prezida, wambe eza pvira si, wesi de kina, enye. Izo hambwa nkalizi. Izo zo hambwa nkalizi. Izo hambwa nkalizi. Na ukaya ngwaona fikira. Kama la ngwapvika ushinda, wadje wahadaye wa Komori leo. Kwezi. Yapvo nge, tsandza relewane. Kama mimi sile kinanelo, akaba ngasina harumwa nkodo, harumwa umani wa nkodo. Mimi ngami harumwa siasa. Wewe ngauna haki wambe izo nafanya nayi, nuhambiye izo wafanya nayi. Sha tsina ukiri, urenge sibiri, wirele wambe kari, wo upvamba leo. Ngamwandzo ribadili mentalité iyo. Mimi ngamina, ngamwesheleyo usiku Razida kausualiwa. Yapvo ngatiyo Razida Sambi katari mwezi. Razida wakanusa kaya Wakomori yo handza wedzi. Lawe siku Sambi akadja akaurengwa. Ngamonao, namna ani akawonesa kawa, ani hatambia ili Sambi akaurengwa. Sha leo inu, mwambo Sambi mwema. Ye djana hwamba mwidje, leo nge mwema ba hindri. Haka pvanu, hutafautisha hindru shina shema, ngandzo ueleze ndrongo mbili. Ngandzo ueleze ndrongo mbili. Bon. Sasa ukaudjamba ka we mwiba, ye mwiba hindri, we mwema ba hindri. Mimi, eka tsidja pvanu ngamwelezo Komori kashe, eka ndeze zapvira pvanu, ke Razali, hanizo. Yapvo mi humikani mifano. Mi humikani mifano ka, mimi ngamwesheleyo pvo takidju. Amwesheleyo lira enshi. Amwesheleyo mera tambiha. Amwesheleyo tabu za kaya. Amwesheleyo ze arriérés za plus ya maha mili ya kamili ya arriérés, plus de un an, enfin, za arriérés. Amwesheleyo shehiza shakaya. Taki halawa. Azali haende nda raisi. Hafanya djau, haredjezo mwenje, hafanya université, ani, izo ndizo mi uzamba, hatre telefoni, ani, hatowe Komori na maulidi wa harumwa banki, mi hwamba ze ndrongo Azali yafanya, izo, ili nionese tafauti. Azali haroha enza. Wadja ezi mbili. Azali haka uredjei, hari haredjei na tabu ya mwenje. Na tabu ya madji, tabu za ndzia zibaki nzo yapvo. Wandru wao wasuka na ezi ya 10 ans, warohe. Kwatsina wafanya, wadjuwa kentsi bavu na baraza Azali wa peu, Azali mwinyi kasuta pare, Azali mwinyi kasuta madji, Azali mwinyi kadjata mwenje, na apvo wakana 10 ans ya rele kila swili, ze tabu izo azina ntwenzao. Yo ndo uhada zina zo rurentsi. Na rifanye siasa ho ukweli wa hayo. Tsi ndo hadala pvanu ni Hadjimba Iswalihi, ikatsena ba minyanya. Hadjimba Iswalihi, wo mndru wa Mamadu. Na sodja pvanu arambiye Mamadu, wema wahe ne ntsi ya Komori, izo yafanyie Komori. Eze kheri Mamadu abenye Komori. Ba Mamadu harumishiye ntsi ya Komori, haka waziri wa mali plus de 35 ans. Harumishiye ntsi yahatru. Na tsodja rambiye ka, Mamadu afanya fanya. Ya mwiso haka vice-président. Azamishiwa ze mali zahatru. Ile namna ya utafautisha. Sha Azali ye mwiba ntsu mwandza. Izo kalizi. Izo kalizi. Mimi tsimwambia kama ngono mwazo ngozi kondjipvia. Na raisi Azali kanga au pouvoir. Sikarudomia mishahara. Sikarudomia mishahara. Juzi, djana, leo. Ne zezi zapvira pvanu, rikawa meza, hata rika obligé rijuze. Yoyo utosha, mimi wami nidjifahari hizo. Yo utosha nidjifahari hizo. Yo utosha bila nibaliye ndowa nibiwa Komori, ndo elezwa Komori kashe. Kadwa na rume ntsi inu, akapvatsi dja Azali. Apvo nge Hadjimba Iswalihi no wananyaho. Mwandzo amwambe ka Mamadu wo upvamba, na mrambiye twamaya ya hentsi wa Komori. Hako warema Azali, wakahumrema, wontsi pia. Waredjei université wasomesa. Na wamreme, wata wareme université, wamba ngefanyiwa. Wontsi pia warende ha, wandru hazi. Ma fonctionnaires he université ya Komori. Wandru wa siasa ya makati hayo. Sha uliho Azali amba ngufanyo wareme. Liwe inu tsasi rikantsi pvanu ngarongoza ngaripara nao. Yo ne portable. Yo ndrongo tsi ne portable basi. Azali nde wakati ye telefoni ya tsanga ya hawindji harimwa entsi yahatru. Ze fixe. Omwenje. Nimwambiani ndrongo nzamba pvanu. Ze meki zila. Exim Bank, nda idja pvwa Azali dju. Donc, yapvo, kasamba ni mashirika mendji, Comeri, APC, ha? Zo zontsi pia. Ngamwesheleyao ukaya Azali yo hudja, le shirika la mwenje, likana wadjeni, hadja hawadungu, haliredjeza, halifanya shirika la Komori. Azali, hamba mamwe. Madji na mwenje. Lopvo takidjuli kaluziwa. Donc, sisi wasaya, ngarandzo rudjwambilwa, ye mwiba hindri. Yewe ima mwema ba hindri. Haka mdru kadjamba mwiba si. Lazima wo udjane ze preuve zaho, udjane uwiwa. Sha ye mwiba kutsumwandza. Zo nkalizi na upeu, na roho mbi basi. Na roho mbi basi. Sha mimi ngamdjo shibutsi ndola apva izo ndjo kahamba. Ngono. Ngamdjo shibutsi nilapva izo nambao. Kwezi. Bale amdjuwaza zindji, mwana mwana Yusuf Saidi. Amdjuwaza zindji. Kaleze, leze athari ndjema Azali azifanyia ntsi ya Komori, amdjuwaza zindji. Donc, yapvo nge, tsandza relezane mbapvi iyo, ani, ridjuwe ndo na mreleze ndo, ngamfanyao siasa, hau unu uadui. Ka unu uadui, bismillah, ya mwende nuwo. Ngodjo humredjeini, humdhuruni. Haka mimi ngamdjo amba ndrongo pvanu. Safu mwele dzana he mndru ndo mahala. Wallahi al-azim, wakati he corona. Na mndru akafanya tsapvanu. Na ntsina vocal. Yalapviza Azali hata. Omwiso wapvo yatsanganya naye, yamba hale corona ngedjo ribaliya. Wallahi al-azim. Wallahi al-azim. Entsu ya tsanu. Mndru wafariki hunu. Apvo ndzambe kahindi, tsina kahufa bari mwamba nife. Mndru nambe hata, Azali kana ufa bari mwamba yafe. Ngariyo ulawa duniani, utso Mwenyezi Mungu yandzi, hapvo izo karina urishangaza. Kwezi. Apvo nge, tsandza rike wandru wa siasa, hau mbaki ne roho mbi hanyu. Sheka ne siasa. Wandru wa waruma wakane dhwamana harumwa entsi pia kapvatsi dja Azali. Wandru wakane dhwamana izo pia kapvatsi dja wandru wakoruma ndo na Azali. Ngamba kapvatsi wayi. Sheka ne zitrendwa. Kane zitrendwa. Ngapvo ziwazi hau zindji halisi. Zindji halisi. Nuro uwo, ani, zezi mbili zapvira. Haka pvanu, na mwandze mtsandze, wandru wa siasa riwavungwa pvasa inu, wao ndo wandru wa 99 hudja pvasa inu. Izo nde zezi rivumbuwao. Rangu Azali ehudja pvasa inu. Bahi, yo nde karni iliyo. Yo nde promotion iliyo, hata ani mda wao. Ba pvasa inu mngu djana raisi Azali hadja ngandro azibadili. Za alama ngizo kaika mna za mdjari mweze, za administration pia ngondro wa mashababi. Yapvo nge lazimu ridjipange ndo, mwana mabenisa, akabo 2029. Nge lazimu mashababi wandjiye ndo. Sheka nde promotion iyo. Yapvo Mwinyi Baraka nge yapvo. Mamadou toujours wali tsena, rahari djazara toujours wapvo nge yapvo. Ono, yapvo Hassan Hamadi nge yapvo, dua runda wao. Uro uwo zezi mbili Sambi Ikililu, zo nde zezi zakana mali zaidi, zaidi, zaidi. Haukaya alhamdulillahi wakauza mbapvao. Ye Komori kedjakana hindru tuluka, riwakauza passeport werumia. Ye bidja Komori irengwa bahi, yende swadjaba. Wandru wao ngamdjo kana muwo. Nishi mndru adje pvanu yakentsi, yambe harenge usifu Mamadu, izo nkalizi. Yo amba hindri, ngutambiho ba yo lakati yo uliyo ndopvi, na yo ndiyo basi. Ndizo basi. Ndizo basi. Kwezi. Ye mana wandru watambihao, ndeze projet bo raisi mzifanyao, ndeze azma mwazirenga zontsi pia. Hakaya mimi ngamdjo kaya ye El Maarouf, wiyo katsione projet hayo. Kono, mimi tsione projet ya El Maarouf. Haka ika ani, idiscuté wa ipangwa ntsini mwa uongozi wa Darussamad. Tsena haidéfendre hata ila iwahwa. Ba ike, ani, kentsi ntsini mwa 2000 emplois. Pas moins de 2000 emplois. Yo uyo tse, 2000 emplois de. Leo inu tsena wakusudihao. Amwa isha mwa igala wange djuka uparo hi, ani, ngefanyiwa nge djuka ugulwa. Haka ikabala waipvua. Kwezi. Apvo nge, mimi, amdjuka udjanisha, ono don hadana ba minanya. Leo inu, leo inu. Ye mdru kandza apashiye nda djuwe wadaloni wo pvondze, wo ngwandzo. Sha ye Komori ngasina zana, ngasina mdru ashinde yadjangaliya uzisiwa, yaani, yadjuwe eshi mwa uhindi, wadaloni uhindi. Pvaka scanner ndzima ya kinafsi ya privé. Apvasa rizambao ye Komori, ngiyo ne zana izo piya, haina uwade, udo ukanu wo ngo, do udjula Komori. Wanu daula, kwadoni kwanu mapesa. Daula wahenda mbio wafanya wana ndrongo wo, imara yaho nda nyena faida. Watre mwenje, watre madji, watre pare, warengeze zitelefoni, ani, ndrongo ndizo. Wafanya uhazi, walipvwa. Ndizo basi. Sha eka ya wandru wakana ezi pvanu, ehiri mwa Mamadou hudja. Narambe 2006 à 2011, à 2016. Waroha wendzao kwadjatra pare mabahari. Ze pare wambo kwadjatra izo zo zirantsi wendzao. Kwadjatra djeka zila, zipvo hapvo Azali hadja. Wo mwenje wambo kautsi, wo kwadjaka ya wesa kauroha. Ye madji, waka apvo kwadjatiya. Wauno djuka udja leo wahadaye wa Komori, karina ukubali. Karina ukubali ze ndrabo izo. Mbapvi iyo karina wapva nafasi. Ngwadjo djuwa wandru wadji warihadaye. Sha tsi Mwinyi Baraka, tsi Mamadou, tsi Hassan Hamadi, uwo, wena rtsodazi. Kawamba nungu buba kwa Ngazidja. Hata pvasa, le pano ndo libambwa, hata pvasa kalidjapvulwa, kalidjapvulwa le pano, lahe banki Hassan Hamadi. Kwezi. Ha? Donc, yapvo, mbana uroha rwasuli leo, ritsihadalane, ritsambilane ndrabo. Ngarifanyao siasa, yo haki. Haina mndru ngena haki yahahe, yaani, yadunge, pvo yandzo yadunge. Yo nde liberté. Yo nde démocratie. Yo nde haki. Noka mndru ya gabili ya swifu, yaani, ya himile wo yandza. Sha ukani daze unihadaye. Zo ndrabo. Zo ndrabo. Hadji Mbaye Swalihi. Haina siku mtsu ambia wandru na filme pare ya Bahani hata Mbeni. Ya unteka ye pare ngiyo mbi, zo kweli ngiyo mbi. Ngedjo kandja makamu kwa benti. Sha Hadji Mbaye Swalihi, ile itolwa 5 milliards. Harumwa ezi ya Mamadou amwe ifanyiwa. Itwa madja nkude ya saya baki wanyisa wali. Emana utosa Mamadou kodo na ye Farantsa bomze, e fedha la mwifana. Sha emana upvo wandru ndo filme ngu Amerika ngedjo fanyiwa no walio pvanu. Wadjo ifanya. Tsena pvo wowo kwaswandza tsi Bahani Mbeni. Bahani Mitsamihuli. Yende hazi yafanyishiha. Ze mali zabuha. Eshirika misha yende ya pvasa inu. Nde shirika la uke pare. Yo nde tabu rilo nayo. Haka si karina udjo renga wala watrema dja mfudiana. Apvo nge lazimu wandru hata pvale pvatsoha wadjeni. Ya appel d'offre, shora ila sewa sola mwatsula mingi, nge lazimu ila swasa yapvo. Watwa shirika la kidjeni, mana tsi CBE, ala kulli hal. Wadjo fanye pare iyo tsena pvo idaula, waitsaha itilwa en robe. Hata ireme Mitsamihuli mdjini. Kwezi. Sha pvo hayina usiku wadjimba iswali ino tsweya. Haye ba haye Mbeni. Haye. Epvanu kutsoma Mitsamihuli wendelea Mbeni. Kwatsa iho pare ngiyo mbi. Utsina ngiyo mbi. Donc, apvo nge tsandarelezane. Sima ndo hadja lala na mlale ndrabo. Na mrambiye ze dhahabu za wandru hanyu wao, wazina ntsi Komori, Azali hadja zimenya. Ba wao piya wakana dhwamana. Wakana dhwamana. Waruzu, warende tsi hindru. Warende tsi hindru. Tsi mdo bera mwana mwene hadaya mwana babinyanya, karina udjo udaza muhadaya wananyashe hatru, no wanashe watru. Izo raona ngaridjo uzamba. Apvo nge, karina ukawali haku, karina wakati mwindji, udjo na nukta na kana ndjeno waeleze pvanu. Ya handani, tsimwelezani ndo kana rikeradhi. Ridozi so ndo wanu wakana mwezi dhwamana waro, hadosa ziwafanya. Tsidjo hadana ne beni, ne bani kiki, were hadara mba binyanya, na wakana 6 ans de pouvoir. 6 ans de pouvoir. Uro uwo wakati kiki waka waziri, weza habari za ndani, kapvatsi mndru kaudezilwa, ani, kapvatsi mndru kaudezilwa itso ndawe, bo kiki waka, were waka ufanya ndrongo za usongeza sana dezilwa. Undo kaurongoa namna utsoza ndo adabu. Undo kaurongoa uheza e diaspora usiku. Sha pvo leo hari katsi waziri, yapvo hara katsi na ntrontro, yapvo eka haredje waziri mndru kamwema, eka hadja président mndru kamwema. Bana ema waziri wale ndo ni mwarengwa, ema warengwa wasaidie raisi. Kedja mwe raisi nge mwinyi, yapvo hata we waziri uka mwinyi, bo kiki. Yapvo uka mwinyi, nde mana raisi ama mwinyi. Sidi sidi liamba pvi, ula wana neze projet, zifanywa harumwa entsi yahatru kwezi, Saidina Rais. Mimi, wallahi al-azim, ngam amini kana wena hamu ya ufanya. Mimi ngam amini, ngawe ne hamu ya ufanya, ya udjuse ntsi yahatru. Ani ngam amini kaka hawe tsi kuna ushinda. Ze habari waziri Msaidiya zamba juzi za uheza usiu, za ususe projet. Hakikatan. Ngawe na haki. Sha yapvo waziri wahe le bundo, e rôle yahe hindri. Eka leo inu hari ka wandru shirika wafanye pare. Etswa mili ya lisopuha. Raka djafanya mwahange puha uhada za kantsi. Sha ka swata prison. Yo nde mana ye makati yanu, nirongoza we waziri wahe le bundo. Nirongoza we waziri wahe mali. Inongoso yeka munkaye mashirika ze mali. Na watrundwa. Na wangaliwa. Bwana waziri wahe mali. Waziri wahe le bundo. Yeze pare za Mdjivurize na Irungu Djani mula. Za Ndziya Basha. Le shirika la naliparwa. Naliparwa wadjarengeze ze pare zila. Ba zila za juzi. Msifunye maso mala kamtsona kazimenyeha. Kwezi watukufu. Ba raisi kana ushinda haye tsi ndrongo zontsi zamba. Saidina Rais, angaliya ndo ufikiri. Utsahe wandru walo na hamu ne ntsi, wadjo husikiniya. Hauka ngo ono, Saidina Rais. Leo bo kiki ya roha ngapvo mwi. Yapvo idjo ujuzi waka wandru tsena watowa pvo maudu, wambe we mwi kausa watowa. Kwa Komori wadjuwa pvahara, wambe bala kweli la daka wema. Kwezi. Tsahe wandru wadjo uhoni la haya, wanyile ntsi haya, wafanye suivi ya heze projet kwezi na rais. Ngudjo fanya hazi itwa nayi, ya subuti ya mwana ndaredjeze. Yapvo rudi nambiye waziri wahe le bundo, kapare mashinwa, waka ute pare ya tsaweni yo na ipvembeni, warudi wayangaliye, ba tsi ibiri nyumeni, tsono hama kedani, ngamba pvahanu nsomenye ha, nuzila juzi, utsihime hata itimu, se, bwana waziri. Usihime hata itimu pia, wapare, wambie, waredjei, wangalie. Haka iyo, yo nde rôle yahaho. Ze hazi izo ngapvo wandru wahanso ngwalipvwao. Na service shihi, na contrôle, sijui nini, service ya contrôle, service ya, wo pia ngwahundrao mapesa. Ehe, ngwasongoda za fanya makazi tona. Yo jukumu yahaho bwana waziri, wahe le bundu lahe ntsi. Keze pare zitwana ye dhwamana ndawe. Kawondo usinye ze contrat ndo no wandru, unge lazimu ufanye suivi uhantsi wandru watunde. Apvo nge raisi yakana haki. Usi ulazimu ukaye. Sha wele lalao na pvatsu ha wandru maona haya wahe ntsi. Saidina raisi wandru waungwao. Ngapvo wandru waonao haya, wandzo entsi idjuhe. Ngapvo waonao ka wewe ngwandzo idjuse, lazima usaidie. Wandru ngwao watsaha. Saidina raisi, urudi hutsahe kwezi, uoblige ze pare za Moroni, zirudi ziredjeziwa. Le shirika lila liredjei lirengeze ze pare za Ndja Abdulhamidi, udja sawa Primula hata UT. Ifere, ze pare zanguha pvanu Peugeot, zandjia Rado Ngazidja, zandjia ichochoro za Moroni zila pia. Le shirika lila narudi liparwa. Wandru wakarumu projet ina na watsahwa. Za zila ziredjeziwa ba, kadjahi zafanya mezi mingapvi zimenya. Apvo Saidina raisi oblige ye waziri wahe le bundu wandru waredjei ze hazi zila. Yele djo utsongeza djukorenga hazi Komori, apvasa inu yake mhara, yari ndinde. Amdjo kawe tse kuna ushinda Saidina raisi. Mana urimbo mawaziri wahumbise. Inde mana pvoko, una wana ze projet, ngamrini hutsaha Saidina raisi, na pvahantsi wa ikao. Shidjo usubuti shambiye o wandru katsi djau, na mredjeze dingoni. Djo subuti shiwapvehe o mahakama hata watre prison, eka tsuka zi hazi ngazina unanyi. Mimi, tsono hali zenyu yamba pvanu. Usiku ye pare ya pvala Biscay, hwendje la Fumbuni yaka udiscuter, yaka uhadisi. Bahi ye baadhwi, wambia ye mwandzishi jimla mzamani wahe sirikali mwana Hamadi Darusi ukaya ngilazimu ye pare ila itrilwa bikush. Baba nakawona mndru wa pvwani watsi. Mwenyezi Mungu mbariki. Hamba tsi djau. Ye pare ila ngandzo itrilwa Robert. Rangu Moroni hata Fumbuni. Haumwire ntsi sisi ritsi wasi. Sha kena ukiri, mdje mnambe rifanye bikushu, ndo afile hana zibahwa, ngarandzo pare idjo uhoma. Yaani, wakati nuwo uwo wandru washindana wavurana, sha ye pare yandisa pvo hata ngenda Ufumbuni ya Robert. Tsiono tsihisi ye débat El Maarouf ila iwa hwa ila. Wakati yakandza rifanya ri Paul Merafa. Tukufu mheshimiwa. Mwandzishi jimla isi kana mba tsi djau. Wakomori. Bwana Hamadi Darusi. Wakomori ngwasimbuhao. Pvondze. Hautotsaha unono. Na rifanye taratibu ruwahe lapitali pvoko. Haina unono ngodjo wangaliwa pvanu. Wandru wauwa mamana. Sha hamba idaula ngandro djangadje, idaula idjangadje. Yaani, yapvo ngamumdjoka, ngapvo wandru walo na hamu ya handza humbise. Kami tsiono izo. Apvo nadja saya, nadja saya, Saidina Raisi, apvo nge, karina uka wale, ngaridjo lahana pvanu, teredjela ne wakati wa saa tsena kamwe ngapvendze, sha ndo ukaya na rentsu hadazi, na rentsu hadazi, ba wala raisi, emana, aneka fanya hazi haeshe, yo fanya hazi na mawaziri, kamna ka waziri haroha, zo djenso apvina bari pvala raisi mwi, sha apvo yeye, ya haribala ye haka mwema, hau yarambiye ze ndjema afanya hazi rantsi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.